This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang Country Best International is urgently needed, eaters and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Provincia Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning Castilla, good morning Daraga. Ang oras 42 minutos makalihisa na alas 5 nin pagkaaгаdigdi sa nayan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa BicolNet Internet TV. Live na live kita sa duwang istasyon mga kaarandar, mga kasurog.
And syempre, good morning sa station manager kan Bicolnet kay mga SM Maestronel Adtuon. And sa Tagatod Barreta kan Bicolnet kay Kasurog Tony Kay. And syempre sa Randar Bicolandia kay Karandar Friend Mendez kan Castilla, kan Sorsogon Province. Petsa 24 na kan bulan na in Mayo. Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. Siyempre, day mawaraan sa tuyang saro sa mga importanteng palamaan kan sa tuyang programa. Mga kapatid sa pananampalataya. Garo kang ina pastor, natural, takaypuhan kan lambang saro bagon ka boss. Unina. Sa tuyang Bible reflection sa petsang ini. Magdangog tabi mga kapatid sa pananampalataya. Mayo 24, 2021. Lunes sa ikawalong linggo ng karaniwang panahon, paggunita sa mahal na Birheng Maria, ina ng Iglesia. Mater Ecclesiae. Tama ba ang pag-pronounce ko? Ecclesiae. Sa araw ng Pentecostes, kasama si Maria ng mga alagad na nilukuban ng banal na espiritu. Ngunit bago yun, nandun din siya sa paanan ng cross kasama ang isang alagad, pahayag ng ating ebanghelyo. Tama lamang ang titulo na ina ng Iglesia dahil sa participation ng ating mahal na Birhen sa buhay ng Diyos. Simula sa kanyang malayang pagsangayon sa kalooban ng Diyos hanggang sa kanyang mga pinagdaanan sa mundong ito. Si Maria ay naging bahagi ng pinakang buhay ng kanyang anak at ng itinatag na sambayanan ng Diyos, ang simbahan. Ang makainang pagkalinga ni Maria sa sambayanang banal ay pinamalas na yan. At kahit magpahanggang ngayon ay patuloy nating namamalas. Mahal na Birhen Maria, ina ng Iglesia, ipanalangin mo po kami. So, mga kaarandar, mga kasurog, iyan po ang satuyang Bible reflection sa aldaw na ini. Maghurup-hurup asin sabayanin personal na pangadji diretso sa mahal na Diyos o kaya kay Birhen Maria. Ang Bible reflection na yan hatod sa satuya ni Father Ching Sorbano. Father, good morning. Thank you very much. Siyempre, good morning nga sa mga nakantabay kay Robin Nacion. Maray na aga ngayon tabi manoyayi. Maray na aga sa mga taga-Kirapi. Maray na aga man tabi sa imo Prime. And sa mga silent viewer, good morning. Initabi si Ayi and Desarieta ang sa indong kasabay sa programa. Magururistoryang lamang kita sa laog nin sarong oras. Magburo bineralyuan naman kita nin istorya. Mga pangyayari nangyayari diyan sa satuyang kapalibutan. Pwede tabi ka mo magpartisipar sa pagisan sa pag-type diyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Mababasa ko po yan. Pwede man tabi kitang greetings. Gabos na pwede yung tadigdi sa programang Arandar Bicolandia. O duman sa mga nagasilibrar kansay ng mga birthday, happy birthday. And syempre naman sa mga nagasilibrar kan na anniversary, happy anniversaries. And duman man sa may mga piyesta, happy piyesta.
Siyempre naman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga pamilyang nagpaaram na sa ibabaw kang kinaman, talagang mamundo po yan mga kaarandar, mga kasurog. Kung kaya ang programang ini nakikisumaro sa indong pagmundo. Condolences sa may mga gadan. So may mga patiripon-tipon, sabi, nagparumdum na Bicol IATF sa mga gobernador, sa mga mayor, sa mga barangay officials na bawal ngunaan pagparapatiripon-tipon. Ayan parumdom. Pero nata bawal. Yung nga tadai pa kamo kay mga vaksin. Hay ng vaksin. Dakol na ang gusto magpabaksin, daman vaksin. Iya baga. Lagpagaran mga vaksin, tadakol lang mo ya, magpabaksin. Gusto na magbuhay nin normal ang mga Pilipino. Lalo na ang mga Bicolanong. Duman sa mo sa US, dahil na ang murumaso mo yan, magmaswabo dahil na because may mga baksinaan tabo. Good morning kay Jerome Graho. Good morning sa imo. Pero minsan day man talaga maiwasan day man maiwasan ang pagtiripon-tipon. Alagad, mag-obserbar kan minimum health protocol. Ano yan? Wear mask and social distancing. Permission yan pag-obserbaran. Maski nga ni, kung daing mas distancing, kung may daing distancing, may mask. Yan, makakaibitar. Kung igwakiba na mati-matian, magbulong tulos, day paglingawan ang vitamin C, oral daw. Dakol ang mga nagatiripon-tipon, pero day man baga kinangyari. Day man ki mga nagkamakamaratyan. Kaya minsan, nangyayari, may pandemya pa o dahil na, may virus pa ngayon o dahil na, may COVID pa ngayon o dahil na. Depende po yan sa sitwasyon. Ang simptoma is the same with trangkaso. Kung may trangkaso ka, magpa-check up ka, posibleng magpositibo ka sa COVID. Kaya bago magpa-check up, siguro, self-medication na pang trangkaso. At malay, trangkaso man sana. Bata, pag nag-igwa kaya, pero dahil magparaluwas, kung sakali COVID, dahil makatalon. Yung man sana ang sekreto dyan, stay at home. May ubo-ubo ako. May kurukalintura ako, may surusipon ako. Dahil na ako maluwas harong, digding ko na ako. Mainom ako kay bulong na pang sipon, pang ubo. Kung mapa-check up ka tulos, dakula ang chansang you will be a COVID positive. Arog, oy Jo, mate, good morning sa imo. Arog kay Jo, so classmate ko kang panahon. May paghurunan ko ta kami. Kaso hapon, no, day ka nga nangyamit magdita, nag-abo-abo ako, may surosipon ako. Day man na nagaluwas karong, Anpigistaran, very, isolated. Isolated. Nasa bulod. Pero, nag-abo-abo, nagsurosipon. Because of klima. May tingo nangyayari. Pasiguro siya. Tibad matalon na siya. Tama man. Okay? Arog man sanayang kayan sa tawo. Kaya, mag-medicate. Mag-self-medication nga sa mga over-the-counter na bulong, paracetamol, ang bioflu,
Ang vitamin C, anytime, anywhere, pwede ka makabakal. Okay, mga karandar, mga kasurog, ano ang mga istorya na pwede tang pag-istoryahan ngunya na aldaw, Lunes? Dakul ko ta, kaso ang oras tabaya, ano? Oy, salamatunon sa gabos na nagpartisipar, nagdonar, tanganing maging successful so ginibong community pantry sa Barangay Kirapi, Castilla, Sorsogon sa panginginot kan Father Kalungsod Parish Church sa panginginot man ni Father Vergara, no? And of course, minapasalamat ang Arandar Bicolandia sa Barangay Pastoral Council sa panginginot ni Pading Tantoy Arsiga. Tama ba? Arsiga ka ba pa de? And sa Barangay Council, Barangay Official sa panginginot ni Barangay Captain na Bok Graho and sa sayang pag-iriba, especialmente kay Kagawad Mading Rose and kay sisay pa ito si Kagawad na nagtaw nga ni sa kuya ki Kasag. Wag, good morning ha. Thank you very much. And of course, minapasalamat kita sa partisipasyon kan Pards Castilla Chapter sa panginginot man ni Commander Jomar Hardin. Sa mga pag-iriba sa Pards, thank you very much. Kamuna ang tunay. Kamuna ang the best. And syempre sa ano pa ito, sa mga taga-barangay Kirapi na behave, mga madali mag-absorb nin mga instruction. Sa mga recipientes, thank you very much man, ano? And most especially also sa donor kan Arandar Bicolandia, sa full colors printing press and photography sa panginginot ni Reggie and Rochelle Marcelo. Nanay Papalan. Good morning po sa pamilya Marcelo. Thank you very much. And of course, sa Top Gas Gasol, sa siyempre, owned and managed by Brad Ato Lim. Thank you very much. And sa Al Aluminum and Glass Supply, sa panginot man ni Manager Tony and Miss Annalyn Aranya. Okay? Thank you po sa indo. Maugmahon po, naging successful. So, naging community pantry sa Barangay Kirapi. According to Father Vergara, bako lang ito sa Kirapi, Gigibohon. Sa gabos na barangay na nasasakupan kan sa iyang simbahan, gigibuhon po ang community pantry. Pagtabang sa mga kaipuhan tabangan. No? And ano daw ngaya kung sa mga masunod pa ngaya, Mr. Arandar, makasabay ka pa. Masabay po ako, no problem. Arandar Bicolandia, pirmi na. Sa abot kan makakaya, pahit pirmi ang Arandar Bicolandia. And of course, ang Pards Castilla Chapter. Yaon po kami sa likod kan grupo na ang obheto magtabang. Kung igwang itatabang, why not? Pirmi. Pero kung daiman, siyempre, pasensya. No? Sabi gani, we cannot give what we do not have. English yun. Dahil man niya kita pwedeng itatao kung dahil man kitang itatao, which is very correct. Kaya ito may nagaturo pa ako ng face to face. Pag-abot na may mentionar ko inipirme. Sa mga estudyante ko gusto ko ipahiling, ipaaram, asin ipamati.
na mas maray na ang nagtatabang kaysa pigtatabangan. Iyan ang katotohanan kayan. Dakulang dawa putunta si Father, dakulang gate pass iyan kay San Pedro. Pero ang pigtatabangan, bako man sa gabos na oras, tatabangan mo siya. Siguro once, twice, pwede. Pero nga thrice, twice, dahil naman gayud pwede, ano? Sabi nga ni, may kasabihan na, pirmi ko pa ini nami-mensyonaro sa klase kay ito. If a beggar asks for fish, do not give him a fish, but rather teach him how to catch a fish. Yan, pirmi ko yan. Naunambitan kan panahon. Ngunyan na mga online, modular kami, online kami, dahil ko na sa sampot. Kaya magpabaraksina kung yaunan may baksin, tanganing, excuse me, ang face-to-face naman kita, takagayon magturo pag face-to-face. Okay, yan ang mga istorya sa lado nasyonal kan nakaaging aldaw. Aprobado na sa House of Representatives sa final reading and mandatory approve. Final reading, approve ang pagbalik kang ROTC sa grade 11 and 12. Ayan na. So mga nagakontradigdi para ROTC, pig kontra. So nagtanggal ka na, kaysa ibaya ini panahon, si isang presidente kan panahon na ini, kan ini o halion, na ginibong NSTP. Aw NSTP pala niya on, pero ang ROTC is under kan NSTP. Ining National Service Training Program. Igway ni ki tulong branches na NSTP. Saro digdi ang ROTC. Ngunyan, mandatory na. Ibabalik sa mandatory. Dati optional, mapili ka kan community service o kung ano. Pero so ROTC, daharabo talaga ang iba. Sisay man talaga ang mamuya ka ini na mag-1-2-1-2 kada Domingo. Pero dahil ka mong magiging mo, no choice na, mandatory na ini, pag-abot kan, siguro pag face-to-face. Ta-approve na po ini. IRR na sa nang kaipuan ka ini, i-approve na ini. Ang hapot ko, para sa ano pa man. Excuse me. Para sa ano ang ROTC? Natataigwa pa man kayo ni Aber. Taan pagkaaram ko kayo ni, ang ROTC, pag-graduate ka, is automatic reserve ka sa Armed Forces of the Philippines. Reserve. Ang reserve sa ibang country, iyo ini ang pigbabala pag may mga external affair or kung may mga invader. Ang reserve ang piga-saba ka ini. Pero dahil man na nangyari sa Pilipinas. Pero may mga training. Pagka-graduate, may special training pa ini. May pigapod ining OT, organizational training kan kada probinsya in preparasyon sa external affair. Pero, dahil man kinangyari ka ini, dahil man nga kita tumang, o digdi ni nangyayari sa community service. Relief, rescue, yan, ang papel kan ROTC, which papel naman ini kan mga sangon yan, nagakurakan ng STP. So, pero okay naman siguro kung ibalik ini. At least, igwaki, magdadagdag. Tagururang na po, so reserve. Pirang taon na bagang daing, pirang taon na ang daing reserve ang armed forces. Naputol nga ni, hinali ini. So, mga ultimong reserve, gururang na. Kaya kay puan ang mga aki-aki pa, makarescue pa man ang gurang. Sabi ni ko yan, iyo nga ya, taigwa kong amigong may edad na sobra na 60, pero rescuer pa siya, nagaturo pa nga ni, nag-aakto pa bilang rescuer. Depende yan.
Ano? Kaya mga aki, magdangog, dai po kamo, magduwa-duwa na mag-enroll o kaya dai kang makikig na pag grade 11 nindo, pag abot kan panahon, may ROTC na automatic. Normal po yan, inagihan mi po yan, agihan man nindo. Tama gayon man ang istorya na graduate ka ki ROTC. Yaigwa baga ngayang ngunyan, man kunyan po ito ang ano ni mapili ka. Ngunyan mandatory. Good morning kay Wad Boboy Lamira Marantal. Good morning Boboy. Kan kumadkad Castilla Sorsogon. Kaya sa mga aki dyan nagkairiling ko, lalaki nakaturban, tarala ba ang buhok, uy masanay ka mo, pag abot kang panahon, tibad kunday ka mo mag-ROTC, day ka mo makagradwar. Because nabo nindo magpagunting. Arog po kayo niyang gunting ka na ROTC. Maray ako, tasaday patuod na kiarog kayo ni. So iba, nagpauraralaba baga kibuhok. Saro iyan sa mga daay nakakagradwar sa college, tabo mag-ROTC, tabo magpagunting. Day maging sutil. Magradwar ka na, pagkagradwar mo, alabot kan kunyang kun palabawon mo ang buhok mo abot sa daga. Pero during ROTC, puputulan po yan kan apigaapod na military cut. Ayaw. Kung kaya, day magdinunong kung gusto makatapos. Iyan ang istorya sa lado nasyonal na kaipuan maaraman kan mga Pilipino. Lalo na kan magurang buda mga aki. Tangani, ngunyan pa sana ikondisyon na tabi ang utakan mga aki nino na puputulan ang buhok nindong military cut. So may puro pandisal sa nadigdi. Tapos malinigon dyan. Magayon man pagilingon. Mawanto-wanto ka dyan, mamuro marcha, mayro lecture about military. In preparation kan sa tuyang kun igwaki mga disaster. Bako man po ang ROTC graduate pangsabak sa anti-insurgency. Itong i-operate dyan sa bulod, hahanapon sa mga NPA. Bako man arog kayan. Kunyan po yan, disaster management, rescue operation, arog yan kayan. Tan mga military nga ni, kundi sabo mangkan ki baradilan ang tunay ang regular. Para nagabaradilanan, kung nagasarabatan, sabo nagkakirigkigan, iyo, pero kung yakan so, nagahanap na, man. Sisiman man mo yung mga gadan. Kaya, kunyan sa Pilipinas, normal. Okay, mga karandar, mga kasurog, sa oras na alas 6:06 nin pagkaga, digdiyan sa Bicolnet and sa Randar Broadcasting Services. Mapatalastas nga na kita, no? Then, patalastas, padagos ang satuyang programa. Bueno, dyan sa nakamo, mabulta ako. Pagkatapos na ka, nagkapirang patalastas. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong.
and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers 3 senior high school academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical, vocational, livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer system servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Grusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, enroll ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And syempre, ang oras na yan, natud man sa Satuya, kan full colors, printing press, and photography. Yan ang full colors printing press and photography, makukuha sa Porok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Miss Rochelle and Mami Marcelo. Nata nga may dagdag. Iyo, ining tulo si Mami ni Reggie, si Rochelle, iyo sindang tulo ang nagapadalagan ka negosyong inay. Yo? Iyo, totoo yan. Full colors printing press and photography. And syempre, ano oras man yan, natod sa Satuya kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya, ipapamana kay Tricia. Al Aluminum and Glass Supply. And pagali nindong Al Aluminum and Glass Supply, balyo kamong tinampo, mailing nindo dyan ang Marceliana Law Office. Yan tabi ang law office kan abogadong servidor kan banwa ang kandaragan na si Attorney Joey Marceliana. Kung pag-ibo ka mo in legal documents, kay pa yung legal advice or legal consultation, magpa-share sana sa Marceliana Law Office, hanapon si Attorney Joey Marceliana. And kung kamo naghahanap man in rent-a-car, pwede tabi ka mo dyan mag-inquire. Taan manager kan Sages Rent-a-Car, dahil iba kundi anaking gayo ni Attorney Joey Marceliana na si Charles Joseph Marceliana. Sages Rent-a-Car, auto mo drive ko, safe ang biyahe mo. Yan ang Rent-a-Car. And of course, mabuhay sa inner wheel kag sa chapter sa panginginot kan agum na gayo ni Attorney Joey na si Sischa Barbacena Marceliana. Puro ini servidor matibay. Okay.
Kung ano to indo igwaki dur diferensya daraon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Proxinco, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Gamos na kamatian kan sa indong sasakyan, maulian iyan pag dinaran nindo sa kasa kan RB Brothers Car Service Center. Hanapon sana si Doc Boy Guillem, RB Brothers Car Service Center. And kung gusto ninyo magtara ng mga Filipino cuisine, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginobatan, Albay. Nag-opresir nin mga Filipino cuisine. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. And of course, dyan sa mga nakakarapi-kapi na sa oras na ini, sa bayan nin mainit asin masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Ciudad Can, Legazpi. Madaling hanapon ini, tayaw sa na ini dyan, Hampang Gayukan, Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Marian Artiaga. And gusto nindo magtara nin puwerteng pagkakan, nin native chicken, adobado, adobo, tinola, at iba pa, pati bulalo igwa dyan sa Tatangwin Fast Food. Ang Tatangwin Fast Food, makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Mings Arlene Balin Morano. And of course, antabayan ang pagbukas kan bagong mukha ng Socie Cafe and Resto Bar dyan sa Purok Sunflower, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Safety, safety, safety ang hanap nindo sa household, magamit nin tama asin di kalidad na LPG. Magamit nin gasol na mababakal sa Top Gas Gasol na makukuha dyan katay sa na mismo kan Petrones sa Sintrong Gayo kan Banwaang kan Daraga. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. And syempre, good morning sa satuyang mga amigos-amigas dyan sa New Jersey, kay Sir Mr. Machulito. Good morning, sir. And sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vic, and kay Myra Legazpi. Iyan ang satuyang mga sponsor sa programang ini. And syempre, good morning kay Idol and masunod na konsyal kan Ciudad Can, Legazpi, ang mataw kisolusyon kan mga basic needs kan mga taga Legazpi ang tulig na problema kan Legazpi, iboto John Vingo Dixis Day. Good morning po, Sir Idol Prof. Dahil ni paglingawan sa 2022. Saka. And, happy birthday. Thank you very much, Grace Besa. Mate, good morning sa imo. Thank you very much sa treat. Happy birthday. Okay? Sige, padagos kita mga karandar, mga kasurog sa mga o kaya sa mga istorya sa satuyang kapalibutan. Saro ining istorya na basic needs, mainit na istorya, digdi o sa kapalibutan, lalo na sa probinsya kan Albay. Sa Daraga, Legazpi, tubig, sa bilog na Albay, kuryente. Kasi dakulon so mga ngurob-ngurob kan mga tao pipaagi sa social media pag abot duman sa puro tulan porsyon. Nata day pa man nga ni gigibo ha, pero pig-antisipar siguro kan mga Albayanos, nata nga pati ang nagbabayad, pigdadamay nindo. Which salaman talaga baga, no? Adakol kaini an kariribukan, considering kaini an mangyayari. May nag-istorya nga ni sa kuya, kachat ko kasuhapon, day ko lang mauro interview live si Sir Toy na Reynoso, taatabonon baga ini. Pero sa aga, kung mamuya siya, ta-chat ko to, magmata siya kay ata. Sir Toy, good morning sa imo. Mag-explikar ka, hagadong ko man dawaan sa imong explikasyon pag abot sa bagay na ini. Igwa palan kay pigaapod na Magna Carta for consumers. Garo gaya, violasyon ini. Violasyon nga ini sa Magna Carta for consumers. Pero hain, anapot,
paano? Ngaya, igwa ngaya dyan key form. Kung ika ngaya mareklamo. Dahil man ang sarong individual pwede magreklamo ka inita. Dahil man inidadangogon, sirto isiguro ako tayo, nisuportades ka nagkapirang politiko. Yung baga, bako na take over ini na aliko kang apik dahilan sa intervensyon ka nagkapirang politiko. Budak ka nagkapira pa. Kaya dahil mangyayari, kung dahil kimasuporta sa sarong individual, kung ini mareklamo, magsala ibasura sa naiyan dyan. Pero sabi niya nga ni, pwede daang alalayan kan na sa Consumer's Watch sa panginginot ni Sir Toy Reynoso. Dahil ko aram kung paano, kaya gusto tayo ni makaulay on air. Baka sa aga, mamuya siya, tibad naga-walking man ini si Sir Toy Reynoso. Sa aga, apudang ko, interviewon ta sa bagay na ini. Tatibad lamang makakuha kita kidiit na liwanag. Explikasyon. Salaman talaga baga, natatapati so nagbabayad, putulan. Ay, mapwede. Kung dumigdi sa arong, nagabayad ako, putulan ako, ay tibad kung ano-an mangyari. Ibaga, tibad kung ano-an mangyari. Nga putulan ta ka, tarantado ka, nagbabayad ako, putulan mo, ay may diferensyan laban. May magsala, ikaw dyan kimakulugan, kikonsum ata. Sa iba, yugon mo nagbabayad ka, putulan ka, anong rason? Nga sukataning mo dahil nagbabayad, labot ko ka. Igwa man kinag-istorya sa kuya, na ano daw nga yakon kabos ngayang konsumidores, dahil nalugod magbayad-bayad, total puputulan man sa nagabos, dahil na ngayon magbayad-bayad gabos, sabi daw, kung ano ang income kan, apik. Arog man kan sa kunyan. Mga mainit iyan na, mga mainit na rasones iyan na mga, may pagkapilosopo pero minsan may tama. Ibaga, kaya istudyaran, istudyaran man tabi nindo. Bata ang number 1, basahon ko ha. Ang number 1 na puputulan sa mga listahan. Ay, tikurasaan na dasbag sa tuyang monitor. Ang mga nasa listahan top 10 na mga barangay sa Daraga na may moroso sa kuryente. Barangay ini ha. Number 1, Alcala. Alcala. 22,735,191.16 pesos. Grabe. Kung makulikta man ang gadinikan na apik, ayahay ang apik. May biglang araw kaining kwarta kadakula. Uni ba? Ay, bak. Ikadua, Barangay Sagpon. 7,055,072.34 pesos. Ayos. Sagpon. Nataday ka mo nagbabarayad. Ikatulo, Tagas. 5,287,393.98 pesos. Maroroy, sobrang 4 milyones. Anislag, 2 milyones labima, almost 3 milyon. Market site, Iuman, almost 3 milyon. San Roque, almost 3 milyon. Binitayan, 2,165 point something. Baskaran, 2 million. 2 million ang pinakakunyan. Pinakababa. So, ini ang top 10. Yung kung ini umasetil, puro tulan. Alcala, Sagpon, Tagas, Maroy, Anislag, Market Area, San Roque, Binitayan, Baskaran, Bagong Bayan. Magbarayad na tabi kung abo maputulan. Salamat. Sisay. An naputulan. So, pati ba nagbabayad, puputulan nindo.
may diferensya tabi kamo. May diferensya tabi kamo. Ang nagbabayad ay nindo pagputulan. Yo. Okay. So, may nagangapudan man na nagkapirang albayano na sisay daw tabi ngayang politiko ang maninindugan sa bagay na ini. Isalbar ang mga barangay na puputulan asin naputulan. Ka-very silent ngayakan mga politiko pag abot digdi. Yes. Totoo po yan. Very silent. Kaya, ano ang gibohon nindo sa 2022? Saralidahan nindo. Taan ibang mga politiko niyang kadaklan ko niya, ang pigaatupag, so mga infrastructure, mga road widening, nata, paano nga 2022? Sos Maria and Joseph. O yan na mga pagbukas-bukas kay mga kunyan. O araw kay ning nabasa ko na widening, Sunturais in the north of Legazpi City. We will cut barangays Tamawayan, Pawa, and Rawis. Dapat ang inuton, uning pangangaipo, basic needs kan sa syudad ini kan Legazpi, tubig, buda, kuryente. Dahil nga ni natatawan kimatanos na tulig na oral daw pigagamit, ang pig para arato pag suway dining. Makinabang mangkanan nakadaklan, makinabang kaan, nagkapirang Legazpi nyo, buda mga dayo. Pig ko para rasikaso ang tourism. Dahil nangunawag para ako ng tourism, taway pandemya. Niya nagtitios na ngayang banwan, ay sus Maria Joseph, niya kung may pandemya, lalo nang matios. Kung ako ang politiko, ay inda, kung dahil ko ini-rinoton. Pagkatapos ka ini, yan naman ang mga proyektong iyan. No di iba. Iba ang laban. Kaya, ang diferensya digdi sa mga botantes na, pag ini gumarana pa, ngunyan na 2022 kung may eleksyon, pag gumarana pa ini, an may diferensya tabi, kamong mga botantes kan albay. Yan ang katotohanan dyan. Kaya, kung may kalaban, haputon to sindo, kaya nindo nantig. Tawan ng solusyon, ang problema, basic needs kan sa muyang lugar. Pag nagsabing iyo, pangako iyan, iboto nindo. Pero kung maghambog sa mga nakaturokaw na iboto giraray nindo kami, ako, tapapakarayuntaan, ay, tubod-tubod kamukaan. Dahil na po kamo magtubod. Yan, nakaturokaw na, dahil pasikason, di ba? Ayan, pag gumarana ni, may problema tabi kamo, dahil magngorob-ngorob. Kamo naman, ang titila doon ko sa programa pagka. Okay? Okay nga, okay. Ano pa? Mga basic lang ining piga-urulay-ulayan ta, pero dakulaon na bagay ini na maaraman kan kagabsan. Nag-aragil lang ini anibadik di sa wall kan sa kuyang Facebook. Mga pagirumdum na dahil nasusunod. Kung ako, indasa na. Mga violasyon na ikakadisgrasya, yun yung dapat tauanin atensyon. Kan mga autoridad, bako na sa mga simple na violasyon kung ano-ano ng mga penalidad. Mga arog ka ini, ikakadiskwido ini, o matianin do. Ining DILG Memorandum Circular 2020-036, manatili sa kanang bahagi o kaya outermost lane ang mga single na motor, tricycle, e-bike, bisikleta at iba pang mababagal na sasakyan. Nasusunod din dahil ang mga tricycle, yan sa tahaw, si ripatabi nindo. Sa local local government unit, dapat nakakunyanta ang nagpaluwas kay ni DILG.
O it means ang DILG, o sabay na budaan ng LGU, may kapabayaan digdi dahil maniniyo piga tawan tabi sir, din atensyon kan mga otoridad. Asi tambay ka mo sa highway. Oh, pero kung nadidisgrasya na, babarasulon ang gobyerno. Iyan tabi pigaapod na katagasan kipayo, kaya nagkaka-direscuido. Okay? Tandaan, single motor, tricycle, e-bike, bisikleta, at iba pang mababagal na sasakyan. Bawal po yan ha, bawal. Ano pa? Kadakol. Uni pa, ano daw, sisay daw kay ni nagbusol, ano? Magmati tabi mga taga-barangay. Ang barangay health workers, pwede na mag-apply for eligibility sa Civil Service Commission Office. Ano? Ang nakakaagdig di volunteer health workers in the barangays may apply for a special civil service eligibility. The barangay health workers eligibility which they may use in applying for a permanent position in government. Kabuinas ano? Anhapot digdi, arin nga ya, so haloy na, pwede na ya, basta, maski sarong bulan pa sana, magdumana sana ka mo sa civil service, maghapot kan detalye kay ni. Anday ko lang maraman kay ni, kung siya nagbusol kay ni, kung Kongreso itself or o kaya sisay dyan sa Kongreso o kaya so BHW party list. Kung so BHW party list, thank you very much. Pero kung bako ay arali ka mo dyan, tamay nagkarapot akong BHWs na kung anong benepisyo ang na-receive lamang ni dahali sa indong party list, da man daa. O tibad iyo na ini. Dahil ko lang nabasa subilog na kunyang kainay, kung sisay anpuninte. Pero, okay na ini. Garo man sanay sa barangay official na pwede mag-apply for eligibility. Kaya pahit na kamo, magpasyar sa civil service. Takon mga aki-aki pa kamo, maka-apply kamo dyan sa DSWD, magiging permanent kamo sa paagi kaini ong eligibility na ini. Dahil na kamo ma-exam, ma-apply lang po kamo, dara-dara gawin din doang certification. Basta, magapot na lang dumang kung paano. Dahil man po kamo ma-exam. Yo. Siguro, mayaga doon sa inyong requirements, kung ano, isyuan ka na ka-eligibility, buenas po kamo. Kadakol, kisigi ang exam sa civil service, makapasar sana, dahil siswerte. Pero kamo, nag-service sa barangay bilang BHW, magkakaigwanin eligibility. Buenas. Kung sisay man kayo ni ampunente, salamat. Ni pa, mga criminology graduate and qualified na maging police. Inapruba na kan ano ini kan napulkom an recruit nin nasa 17,314 na bagong pulis. Sus, grabe, buong Pilipinas po ini. Magsusweldo nin 29,000 sa 168, no? Allowance and benefits, isos. Sa'yo naman daw ini kukurao na kwarta sa tuya. Pag abot ka na maging pulis, gugurlat-gulatong kita. Okay. So, yan ang mga istorya na sa mga oras na ini. Inabot na kita kan parametras na pamamaaram digdi sa programang Arandar Bicolandia. Giraray mga kaarandar, mga kasurog. Initabi sa ngaran kan Bicolnet TV and Arandar Broadcasting Services and kan programang Arandar Bicolandia, initabi si Ian de Sarrieta, ang sa indong nakasabay. Minapabot sa Indonin sa lamatunon na maray sa daing sawang pag-antabay sa programa.
Sige, hanggat sa liwat, sa aga mag-iribahan kita sa siring na programa, siring na oras. And happy Monday po nanta naman in Maray, tapos utanin Marayon an Simana. Mga karandar, mga kasurog, sudati sana.